Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam zarah terbit. Bersama saya sekali lagi dalam Fikir Bicara. Fikir-fikir dan bicara. InsyaAllah untuk kali ini kita akan menyambung bicara kita kepada buku ini, iaitu buku Tanah Lain, yang mana kita sudah bicarakan pada sebelum ini, iaitu kita bicarakan part yang pertama, bahagian yang pertama, iaitu gambar-gambar daripada Hasful Zainuddin, yang mana kita dah bicarakan sebelum ini. Dan kita kali ini akan membicarakan part yang kedua, bahagian yang kedua, iaitu 35 sajak daripada Aisyah Rais, yang mana saya sempat baca dan kita akan bicarakan. Aisyah Rais adalah seorang penyair yang prolifik. Bagi saya dia seorang yang prolifik. Banyak menerbitkan buku, antaranya Uno, kemudian buku puisi nakal. Ada lagi beberapa, dan yang terakhir saya baca adalah buku Cactus. Sebuah buku yang mana ada dua bahasa, ada bahasa Melayu dan juga terjemahannya, yang mana diterjemahkan oleh Zafir Zakaria. Jadi kalau kita membaca sajak-sajak ataupun puisi-puisi Aisyah Rais, kita akan dapati ada beberapa karakter, ada beberapa sifat daripada bahasa kepenyairan Aisyah Rais. Sebagai seorang penyair, dia banyak bermain dengan tema-tema yang sangat peribadi. Pada saya sangat peribadi, dan cara penelitian ataupun cara Aisyah menggambarkan sesuatu itu selalunya akan terjelma dalam bunyi ataupun dalam getar yang melankolik dan sentimental. Ada juga karakter-karakter yang romantik pada Aisyah Rais. Kita akan dapati hal-hal yang seperti itu di dalam bahasa kepenyairan Aisyah Rais. Itu apa yang saya dapatkan. Dan ketika saya membaca buku ini, saya dapati hal-hal yang seperti itu masih terjelma di dalam buku ini. Masih terjelma dalam buku Tanah Lain. Masih kuat suara ataupun tema-tema, bunyi-bunyi daripada karya-karya sebelum ini masih kuat di dalam buku ini. Jadi dia, kalau saya sendiri, barangkali sudah mempunyai apa orang panggil jangkaan ataupun harapan barangkali yang mungkin Aisyah akan bertukar nadanya sedikit, ataupun ada laras-laras yang beliau bereksperimen barangkali dalam sajak dia yang kali ini daripada buku ini. Namun saya dapati tak begitu, melainkan Aisyah banyak menggunakan style ataupun gaya yang prosaik, yang seakan-akan bila kita membaca itu seakan kita membaca sebuah cerita pendek. Itu apa yang saya dapatkan ataupun apa yang saya tengok daripada karya-karya Aisyah sebelum ini, dan apa yang saya tengok daripada buku ini. Namun bagi saya, secara keseluruhan, apa yang dituliskan oleh Aisyah pada karya yang baru ini, dia seakan-akan complementary, seakan-akan menjadi pengimbang kepada gambar-gambar yang telah diketik oleh Hasful Zainuddin. Pada kesempatan ini, kita akan bicarakan juga, ada beberapa sebab jugalah. Tak apa, kita akan bincangkan. Dalam buku ini ada 35 sajak. Saya tidak akan banyak menyentuh puisi-puisi yang berbentuk prosaik. Contohnya macam Pengelipur Lara, ataupun Solitude Wilayah Gembira, ataupun Biang Lala, Imajis. Tapi saya akan membincangkan puisi-puisi Aisyah yang kecil, yang padat, yang menghentak juga. Sebab itu memang kekuatan Aisyah. Saya dapati Aisyah kekuatannya pada puisi-puisi yang dengan rangkap yang kecil, pada perenggan-perenggan bait puisinya yang pendek-pendek. Itu adalah kekuatan dan menghentak. Walau bagaimanapun, ada yang pertama, poin yang pertama yang saya nak sebutkan ialah tentang di dalam puisi Aisyah kali ini terlampau banyak pertanyaan. Ada banyak pertanyaan. Saya perasan bahkan kalau sajak yang pertama yang kita boleh baca daripada buku ini pada muka surat 118, dia sudah memberikan pertanyaan. Kemanakah kau mahu pergi?
Jadi ada pertanyaan kat situ. Saya tak pasti adakah pertanyaan ini kepada pembaca ataupun pertanyaan kepada dirinya sendiri. Dua-dua valid lah. Dua-dua boleh kenal lah. Kemanakah kau mau pergi? Kemanakah kau mau pergi? Ke gunung atau ke awan? Ke rumput atau ke laut? Siapakah yang hendak kau temui? Yang berjalan atau merayap? Yang berlari atau bersepeda? Telefon sel dalam saku celana. Dapatkah ia memanggil nama yang kau ingin jumpa? Itu pertanyaan, dan banyak pertanyaan di dalam buku ini. Jadi mungkin barangkali ketika mana Aisyah Rais dan suaminya di sana itu, pertanyaan terlalu banyak, bertalu-talu datang. Tapi dalam masa sebulan barangkali dia tidak dapat menjumpai jawapan-jawapan kepada persoalan-persoalan itu. Dan kemudian dia ekspreskan di dalam tulisannya yang berbentuk puisi ini. Saya tak nampak banyak jawapan ataupun kalau bahasa tingginya mungkin idea ataupun mungkin ideal di dalam puisinya itu. Maksud ideal di sini ialah mungkin barangkali tesis daripada persoalan-persoalan yang dia bahaskan di dalam kepalanya. Itu saya kurang pastilah. Banyak pertanyaan. Okey, itu yang pertama. Kemudian Aisyah Rais juga macam saya kata tadi, dia ada sajak-sajaknya yang kecil-kecil itu selalunya menjentik kita. Contoh, susumu terperah deras, mereka yang terlihat mendadak dahaga, menganga ke dada ibu pergunungan. Sebab itulah saya kata Aisyah itu dia banyaknya pada kekuatannya itu pada sajak yang kecil, tetapi menjentik geria visual kita, geria gambaran kita terhadap apa yang dia sebutkan atau apa yang dia ekspreskan. Kemudian mungkin sajak gula, ada 4 baris saja. Pertaburan gula pasir di halaman rumah kami, kopi kekal memilih pahit, perisai mendepani angin. Kan? Sajaknya kecil, tetapi macam mana dia cuba kaitkan gula dan juga butir-butir salju di Iceland. Ialah gula putih, kemudian salju yang putih, kemudian bertaburan. So kita akan nampak the visual yang ada melankoliknya di situ, yang ada seakan-akan babak juga yang kita boleh masuk, itu juga. Walaupun Aisyah tadi saya katakan dia banyak sajak yang pribadi bersifatnya, personal sifatnya, tapi kita boleh relate, kita boleh berhubung. Ada orang yang kadang-kadang dia buat sangat personal sampai kita pun tak boleh nak melayannya, kan. Kita tak boleh nak faham, kita tak boleh nak rasa. Sebab dia tak menjentik deria visual kita lah, yang pertamanya. Kemudian contoh lagi, sajak yang kecil, purnama adalah lebam pada tubuh seorang malam. Itu contohlah. Yang lain, taman permainan asing. Benang kenangan menjahit baju, ku pakai ia memerangi sejuk. Di luar rumah lumat, gigi gunung mengunyah fikiran. Meludah keluar seorang budak terhantuk di bucu permainan abjad. Itu pun ada juga visual yang barangkali ada serialnya di situ, kan. Meludah keluar seorang budak, gunung yang meludah seorang budak, dan kemudian budak itu terhantuk pula di bucu permainan. Itu satu hal yang menarik daripada sajak-sajak Aisyah. Okey, itu antara hal kekuatan Aisyah. Tapi ada juga beberapa yang sampai kepada poin kedua kita, iaitu yang pertama tadi tentang banyak pertanyaan. Tapi yang kedua, saya perasan di dalam sajak Aisyah kali ini banyak tema-tema ataupun gambaran kepada bulan. So banyak di dalam ni, saya kira saya baca ni ada barangkali ada 4 kot yang menggambarkan bulan ataupun keterikatan Aisyah kepada bulan. Barangkali mungkin di sana bulan itu begitu menjentik
fikiran Aisyah. Mungkin tempat yang dia duduk itu terlampau kosong, dan apa yang dia nampak paling indah adalah bulan. Macam kita kalau kita perasan, kalau di sajak-sajak bahasa Arab ataupun syair-syair Arab. Syair-syair Arab ni banyak menggunakan bulan. Sebab kita boleh faham kerana orang Arab ni duduk di padang pasir. Barangkali kalau macam pada zaman dulu tu tak banyak benda yang dia boleh tengok kecuali bulan. Jadi bulan itu banyak di dalam syair-syair Arab. Maksudnya macam mana kecerikatan seorang penyair ataupun seseorang itu dengan alam. Dan apa yang paling cepat menangkap visual dia adalah bulan. Kalau dalam sini contoh ada macam tadi saya baca sajak purnama. Kemudian sebelum itu ada lagi sajak contoh dikala malam bulan mengambang. Ada banyak bulan. Dikala malam bulan mengambang, dikala itu tanda tanya mengembang. Siapakah di luar jendela yang melihatku mengasingkan serta teh dan kulit telur dari kumpulan sisa dapur. Yang di luar sendirian, yang di dalam diperhatikan, siapakah yang gementar. Jadi banyak bulan kat sini. Saya tak pasti kenapa Aisyah banyak itu kalau saya boleh menangkapnya, mungkin barangkali di sana itu bulan itu terlampau kuat visualnya, sehingga kan Aisyah banyak menulis tentang hal-hal mengenai bulan. Ada satu lagi sajak macam mana dia menggambarkan bulan di Iceland dan juga bulan di Gombak. Purnama yang lain. Sebanyak purnama dan bulan di sini. Itu saya tak pasti kenapa. Adakah beza purnama Eropah dengan bulan penuh di langit Gombak? Ia mendekap mata kau lama, kopi yang kau jerang kering terbang. Sementara kau leka, ku uli hatiku di dapur Skandinavia. Ku renangi secawan Atlantik sampai kau terjaga. Saya tak berapa pasti kenapa purnama ini kenapa banyak. Ialah dalam masa 35 saja itu ada lebih kurang mungkin 3-4 kot yang menceritakan tentang bulan. Kemudian apa lagi yang kita boleh bicarakan? Okey, tadi saya cakap yang first tentang pertanyaan. Banyak sangat pertanyaan. Macam ni, lepas sajak purnama yang lain tu ada satu pertanyaan. Tanya lagi. Maksudnya di dalam pertengahan sajak tu kita baca, ada pertanyaan lagi. Banyak pertanyaan. Saya tak pasti kalaulah Aisyah mahu kita mempertanyakan diri kita sebagai seorang pembaca, saya fikir kalau saya sendiri, saya inginkan jawapan. Sebab yalah, Aisyah sudah pergi ke Iceland. Saya inginkan jawapan daripada Aisyah. Itu apa yang saya lihat. Okey. Cuma ada beberapa hal lain yang kita boleh bahaskan atau pertanyakan. Sebab ada beberapa sajak tu yang membuatkan saya berkerut kening, dan pertanyaan kenapa itu bertalu-talu datang kepada kepala saya. Antaranya contoh sajak piagam biri-biri. Memastikan kamu ditenung hingga tak senang hati. 2, memberi senyum kepadamu hanya jika kami mahu, dan itu jarang sekali berlaku. 3, memastikan sekurang-kurangnya seekor kami pulang senja. 4, membuat kamu terpikat kepada giur punggung kami yang semula jadi terkedek, diminta jangan mengejek. Untuk sajak ini, bagi saya, bila dia menggunakan piagam biri-biri dalam judulnya itu, pertama kali saya sudah ada jangkaan. Piagam biri-biri. Sebab piagam bagi saya itu adalah satu perkataan, word yang besar, word yang agung lah juga, kita boleh katakan, ataupun dalam bahasa yang lain, grandeur. Dia ada grand dia tu, di piagam. Sebab piagam ini dia akan diasosiasikan ataupun dia akan dihubungkan dengan perkara-perkara yang besar juga. Piagam, contoh macam kita biasa dengar piagam Madinah, ataupun piagam negara, ataupun piagam perjanjian antara parti politik. Satu benda yang sifatnya itu besar. Tapi di dalam
sajak ini saya tidak mendapatkan kebesaran itu, the grandeur of the word. Saya tak berapa nampak, saya tak rasa. Bila dia meletakkan sajak yang dengan empat point di situ, saya tak nampak sangat. Mungkin Aisyah nak memperkecilkan word itu, saya pun tidak pasti. Mungkin nanti kita boleh jemput Aisyah untuk bercakap ataupun bersembang ataupun berbahas tentang sajaknya ini. Okey, sajak yang kedua yang saya rasa lain, yang saya rasa lain ataupun saya pertanyaan kenapa itu datang juga, ialah sajak yang terakhir. Itulah bila saya katakan banyak pertanyaan itu daripada awal sampai akhir, ada juga pertanyaan. Yang akhir ini sajaknya namanya inikah dia. So inikah dia ni pun saya tak pasti kenapa Aisyah membuat sajaknya itu ataupun mengcraft sajaknya itu sehingga 3 perenggan. Kemudian sebab saya merasakan perenggan yang kedua ataupun rangkap yang kedua daripada sajak ini, ada 3 rangkap. Sajak yang kedua itu sudah cukup bagus. Dan barangkali Aisyah boleh saja tidak menghiraukan rangkap yang pertama dan yang ketiga itu. Itu yang membuatkan saya terfikir. Kita baca sikit. Inikah dia, langit biru yang lain birunya, awan putih yang lain putihnya, dirukun dalam barismu, dizikir penyair muda. Inilah yang menyebabkan saya mengatakan kenapa saya ada kenapa itu. Kenapa itu adalah pada baris yang kedua, langit biru yang lain birunya, awan putih yang lain putihnya. Jadi bila saya baca sekali itu, saya kata, ini Latif Muhyiddin. Ini Latif Muhyiddin. Jadi kenapa Aisyah memasukkan 2 rangkap daripada Latif Muhyiddin di dalam karyanya yang ini? Itu yang membuatkan saya kata kenapa? Sebab rangkap yang kedua itu sudah cukup kuat. Ku gubah langit itu menjadi bumbung sajakku. Awan putih ku gunting, ku tampal menjadi kolaj purnama. Ku renung ia setelah terpadam, terang hijau di angkasa. 9 hari kilau matahari, 10 warna cahaya menimpa. Cukup. That's it. 2 tu. Sebab kalau bagi saya, mungkin kalau saya boleh menekarnya ataupun saya boleh agak ataupun apa yang boleh kita tengok cerap daripada sini ialah Aisyah cuba menunjukkan ataupun menceritakan gagasan puisi. Tetapi rangkap Latif Muhyiddin itu mengacau sajak ini. Mengacau mood sajak ini. Itulah. Dia mengacau. Bagi saya dia mengacau sebab seakan-akan ada percubaan untuk menghubungkan dia dengan Latif Muhyiddin. Ataupun barangkali Aisyah hendak sebagai tribute kepada Latif Muhyiddin. Saya tak pasti. Mungkin, barangkali. Tapi untuk saya sendiri, saya sebagai pembaca, dia mengacau saya sedikit. Kenapa? Sebab saya rasa sajak rangkap yang kedua itu sudah cukup baik, sudah cukup kuat dan menghantar untuk sebagai, kalaulah ini sebagai gagasan Aisyah Rais sebagai seorang penyair. Dan kemudian rangkap yang ketiga, telah ku jumpa tuan sebuah pulau 1000 sunyi, ketika kecil pernah ku belah lautnya dengan perahu kertas atas peta. Ini pun ada word yang identik dengan Sapardi Djoko Damono. Perahu kertas. Itu juga dimasukkan di dalamnya. Jadi sebab itu saya rasakan rangkap yang pertama dan rangkap yang ketiga itu membuatkan mood sajak ini mengacau saya lah. Mengacau saya itu dari sudut dia mengacau mood saya nak membacanya. Itu. Inikah dia. Jadi untuk kali ini saya rasa itu saja mungkin barangkali yang saya boleh bicarakan ataupun bahaskan daripada sajak-sajak Aisyah. Ada banyak sajak-sajak Aisyah yang saya rasa kawan-kawan boleh dapatkan daripada tuan punya karya. Daripada sajak-sajaknya ini saya rasakan sudah cukup rencah dan perisa
sebagai pengimbang kepada gambar-gambar yang telah ditangkap oleh Aisyah Rais. Jadi kalau saya sendiri, saya pribadi, saya seronok membacanya, dan saya rasa nice, a good satu kolaborasi suami isteri yang berjalan jauh ke Iceland dan akhirnya dapat menghasilkan sebuah buku yang saya rasa menarik untuk kita baca dan kita lihat, kita tengok dan kita teliti. Okey, itu saja. Okey, sebelum tu kita boleh tengok Tanah Lain adalah terbitan Aisyah dan Hasbul. Kemudian diterbitkan oleh Aisyah sendiri. Kulit buku dan reka letak Hasbul Zainuddin. Pembaca proof Rashdan Fitri. Pembaca pertama, ini saya tak apa pasti. Pembaca pertama ni editor ke apa, tak pasti. Amaluddin Zafir dan Hafiz Hamzah. Kemudian ia juga mendapat sokongan daripada Cendana, Balai Seni Negara, DKP, Dana Kreatif Perak Port dan Port Unity Through Arts. So Tanah Lain, jadi saya sempat membacanya. Terima kasih kepada Aisyah dan Hasbul kerana bekerja keras untuk buku ini, dan saya rasa tak rugi untuk kita dapatkan. Walaupun ada beberapa tadi yang kita bincang dan bahaskan, ada banyak lagi saja saya tak baca, saya tak bicarakan. Kawan-kawan boleh tengok, boleh baca, dan kita nilaikan. Kalau anda rasakan manfaat daripada bicara kita kali ini, bolehlah komen, like dan subscribe. Moga-moga ada manfaatnya. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fikir bicara, fikir dan bicara.